Aquí vamos a comprobar lo que el cliente nos reporta, que trae mucho ruido adentro cuando se activa. Ponemos el seguro y lo quitamos, ponemos. Ese es el problema que vamos a resolver. Bienvenidos a Taller Flash. Nos traen para reparación esta camioneta 2016 X-Trail, porque cuando ponen el seguro de la puerta del lado del chofer, se oye un ruido muy fuerte al activarse el seguro. Para poder retirar la vestidura hay que primero sacar el máster. Sacar esos dos conectores. Y luego hay que sacar esa parte de la manija de la chapa. Y luego faltaría sacar la parte de que mueve los motores de los espejos. Una advertencia, antes de quitar todo este hule protector, hay que tener mucho cuidado porque es un pegamento que nunca se seca y absolutamente todo se queda manchado, la herramienta, la ropa. Entonces les recomendamos mucho que en cuanto lo empiecen a quitar, lo cubran como nosotros con una franja de hule. Tanto para poner como para quitar estos dos cables es relativamente fácil. Este nomás se jala hacia afuera tantito y se desengancha, y el otro igual. El otro es más grueso y no tiene manera de ponerse diferente. Después de quitar estos tres tornillos, para poder sacar la chapa necesitamos liberar un espacio que nos cubre el riel. Para eso quitamos este tornillo que está aquí y sacamos el riel desde adentro. Va nada más ensamblado con la otra sección del riel, pero nos estorbaría esta parte del riel para poder sacar la chapa, ya que ese tornillo va en esta zona y no nos dejaría extraer la chapa. Aquí vamos a explicar cómo se libera esta parte del mecanismo que utiliza para cuando uno abre con el cilindro de la llave. Cuando uno abre y cierra, se mueve esta varilla. Aquí vamos a liberar la varilla porque dar la explicación ahí adentro es muy difícil. Simplemente se jala este poquito para acá y ya se quita la varillita. Aquí lo voy a instalar y ahí se pone. Todo esto se hace por dentro, pero por falta de espacio y para más claridad de la explicación, basta saber con que nada más se gira este para acá atrás y se quita la varilla. Está algo incómodo, pero es la única manera que tenemos de hacer. Este es el cable que abre por fuera. La manivela de la puerta, cuando uno le jala, se mueve este cable. Y vamos a explicar dónde mero va. Cuando cerramos la puerta, en la contra del marco de la puerta se activa, esta es la verdadera chapa. Y liberamos el mecanismo desde afuera al jalar la manivela con este. Aquí se liberó. Ahí va de nuevo. Al presionar este se libera aquí. Cuando está cerrado así, este es el cable que desde afuera jalamos y va puesto aquí. Para poderlo quitar y poner es necesario enderezar estas pestañas de metal donde va detenido la contra del cable. Aquí vamos a comprobar lo que el cliente nos reporta, que trae mucho ruido adentro cuando se activa. Ponemos el seguro y lo quitamos, ponemos. Ese es el problema que vamos a resolver. Para hacerlo, una vez que la quitamos, tenemos que desconectar este enchufe. Este conector nomás le presionamos aquí, sacamos. Bien, hemos quitado ya la chapa de la puerta delantera izquierda de la camioneta X-Trail 2016 y vemos que el actuador del seguro viene siendo a través de esta ranura. A través de este orificio se quita y se pone precisamente el actuador. Ahí está quitado y ahí está puesto. Quitado y puesto. Entonces vamos a hacer un corte en esta sección para poder introducir por aquí un alambre nuevo que haga ese trabajo. Vamos a dejar desconectado el motor que hace el ruido. Para hacer el movimiento que normalmente se activa desde adentro para mover este trinquete, vamos a utilizar un kit completo de un motorcito actuador universal que hace las veces del trabajo que necesitamos. Este sale y entra de esta manera y con esto vamos a activar el movimiento
formato que originalmente se hacía. No vamos a utilizar esta pieza porque es muy rígida. En su lugar vamos a utilizar un alambre galvanizado de 1,5 milímetros de grosor para mover esa pieza. Quizás esta solera para sujetarlo y este par de tornillos. Estos no los vamos a necesitar. Vamos a marcar la zona donde vamos a cortar para poder instalar nuestro alambre galvanizado de aproximadamente 1 milímetro de grueso. Va a trabajar en esta zona. Hay varias maneras de hacer el corte. Vamos a utilizar una herramienta giratoria de velocidad como esta o con una cegueta. En todo caso hay que tener mucho cuidado de no penetrar demasiado para no dañar piezas en la parte de adentro. Con mucho cuidado procedemos a hacer el corte. Una vez que hemos realizado ya el corte al derredor, procedemos a levantar la tapadera que hemos marcado. La rompemos y ahí podemos ver ya exactamente el lugar por donde vamos a salir. Todo esto lo vamos a remover. A través de esta pequeña ranura vamos a tener que hacer el trabajo. Vamos a cortar un poquito aquí esta pared para que pase bien el alambre y vamos a tener que hacer un doblez que pase por debajo de esta pieza. Cuando sube y baja nos quedaría rozando si no tenemos el cuidado debido de que nuestro alambre pase por debajo. Para hacer este corte utilizamos alguna cegueta porque es un poquitito más inaccesible para la herramienta de corte giratorio. Es nomás un poquito para que pase el alambre. También podemos hacerlo con unas pinzas de corte. Para hacer esa perforación primero utilizamos una broca pequeña de un diámetro menor al necesario para el alambre y luego ya podemos agrandarlo con una broca más gruesa. Utilizando el taladro con una velocidad moderada, con el control de velocidad dejamos que sea lento el inicio para no irnos a mover de la posición. Ya podemos incrementar un poquitito la velocidad y luego con la segunda broca lo hacemos más grande y lo movemos a los lados para que quede ligeramente más grande que el alambre. Listo. Ahí ya vemos que nuestro alambre cabe perfectamente. Ahora procedemos a hacerle un doblez en forma de S con 2 movimientos en escuadra a la izquierda y a la derecha al alambre. Para hacer ese doblez simplemente agarramos una pequeña porción del alambre, unos 3 milímetros, y hacemos un doblez escuadra, como este. Ahora lo sujetamos así y la parte de arriba hacemos un doblez hacia la izquierda a 90 grados de nuevo, de tal modo que nos quede un doblez en esta forma. Lo introducimos en el orificio que perforamos y luego lo bajamos así y ahí está listo. Ahí está el movimiento que vamos a hacer con el alambre desde el motor actuador universal. Finalmente volvemos a poner la piececita de plástico que habíamos previamente cortado. Nomás le quitamos un poquito de este plástico para que no obstruya con el movimiento. Aquí ya le hemos cortado la piececita al plástico, la colocamos en su lugar. Introducimos aquí un pedazo de papel desechable simplemente para darle un poquito de rigidez, mientras con un cautín como este, caliente, empezamos a derretir un poco del material a ambos lados de la zona que vamos a pegar. Poco a poquito vamos haciendo pequeñas uniones para que vayan quedando rígidamente unidas la superficie que habíamos cortado con el cuerpo de la chapa. Una vez que ya empezó a agarrar adherencia con el resto del material, ya podemos retirar el papel que habíamos insertado. Aquí estamos ya terminando los últimos toques y eso le va a dar, aparte de tapar un poquito el área, nos da un poquitito más la oportunidad de que el alambre no se doble en esa zona. Muy bien, hemos terminado de instalar la cubierta de plástico y vemos cómo movemos el alambre hacia adentro y hacia afuera y se mueve la pieza que queríamos hacer para activar el seguro. Entonces continuamos instalando la chapa de una manera temporal, solo para tomar medidas aproximadas dónde va a quedar nuestro actuador. En este caso el alambre que pusimos sale naturalmente en esta dirección, sube y baja. Entonces nuestro motor actuador va a quedar más o menos en esa dirección. Vamos a ponerlo más o menos aquí así.
alcanzaremos a esconder este orificio más o menos a esta altura, por aquí así. Vamos a explicar por qué escogimos este lugar. Primero porque nos queda más o menos en el ángulo en el que trabaja y no estorba para el cristal sube y baja muy lejos. Por acá por fuera no se puede poner porque estorbaría para la vestidura. Entonces vamos a proceder a hacer un agujero primero aquí y posteriormente otro arriba donde va a ir la solera, por acá por arriba. Y luego ya con un taladro procedemos, una vez que hemos marcado el punto, procedemos a perforar. Una vez que hemos hecho la perforación, pasamos el tornillo para podernos guiar e instalar por dentro el motor. Lo sujetamos y luego hacemos el nuevo agujero acá arriba. Ahí comprobamos que ese es el ángulo donde nos conviene que quede, porque esa sería aproximadamente la línea de acción de nuestro alambre. Entonces hacemos la perforación exactamente ahí. Vamos a marcar con el punto de nuevo en este otro lugar. Ahí golpeamos unas 2 veces y listo. Ahí vamos a puntear para que quede el agujero. Posicionamos en el punto que hemos marcado ahí y nos vamos. Ahí nos encontramos con que pasaba precisamente detrás un soporte más rígido, metálico. Entonces vamos a proceder a poner una pija como esta que tiene punta de broca. Una vez que hemos instalado el motor en su lugar, procedemos a cortar el alambre a la medida. Jalamos totalmente el motor y empujamos la varilla. Con eso va a quedar fija nuestra distancia aproximadamente aquí. Hacemos el doblez y lo metemos en el orificio correspondiente. Entonces vamos a cortar aquí. Muy bien, hemos concluido con hacer el doblez. En esa forma se engarza aquí adentro del motor. También se puede quitar esta pieza de plástico del motor, ponerse aquí y al final insertar. Así es como lo vamos a hacer. Hemos removido la pieza de plástico del cabezal del actuador, la insertamos aquí en el orificio y luego, una vez que ya está puesta, simplemente hacemos clic aquí, de esa manera. Ya está listo, ahí nuestro motor empuja y jala. Entonces, para liberar este conector simplemente oprimimos aquí en esta palanquita y lo sacamos. Vamos a identificar los colores de los alambres, que por ser los más gruesos aquí podemos ver que es el blanco con morado y blanco con azul. Vamos a comprobarlo. Que efectivamente estos dos son los cables que traen la energía tanto para poner como para quitar. Con un probador activamos para seguro, prende ahí, y para el otro lado prende del otro lado. Entonces estos dos son los que quitan y ponen el seguro. Aquí es donde vamos a cortar y a poner nuestro nuevo actuador. Muy bien, hemos conectado aquí unas puntas de prueba para poder activar el motor. Lo ponemos para que funcione hacia un lado. Ahí jaló y luego invertimos y luego jala para el otro lado. Una vez más, hacia atrás y luego hacia adelante. Ahí está haciendo su trabajo. Finalmente ya nada más identificamos que los colores estén sincronizados para abrir y cerrar. Ahí lo tenemos abierto, le damos hacia cerrar, ahí cerró, y allá también cerró, en aquel lado le damos hacia abrir 2 veces. A la segunda abre la puerta del pasajero. Entonces está lista. Los colores como van, el azul va con el que tiene raya morada y el verde va con el que tiene raya verde. Para hacer estas uniones vamos a utilizar los conectores del tipo tubito. Lo colocamos en el lugar donde va a prensarse, introducimos una punta que fácilmente podemos hacerlo, presionamos fuerte y dejamos la marca hasta el fondo de tal manera que no se vaya a salir. Luego ya en cualquiera de los dos, en este caso voy a utilizar el color azul, lo metemos y hasta el fondo que no se nos salga, posicionamos la pinza para hacer el crimpeado final en el lugar donde habíamos decidido, detenemos el cable, el alambre azul y presionamos con fuerza. Aquí vamos a probar, activamos la cerradura, allá sí, para que cierre, ahí está cerrada la chapa, y tratamos de abrirlo por dentro, le damos aquí al actuador con la mano, por dentro, y no abre. Le damos eléctricamente para ver si abre, dele, ahí abrió, sí funcionó.
Para insertarlo simplemente se coloca en su lugar, se gira tantito, así, y se mete a presión. Aquí sería este lugar, así. Ahí. El otro se mete en su lugar y también tiene un carrilito donde entra, simplemente así. Bueno, vamos a colocarlo aquí. Está ya, otro no. Y luego esta amarilla vamos a desdoblarla. Sí, luego doblamos la otra. Queda así. Ya nos faltaría meter la varilla que va en el barril que abre la llave, la que va aquí incrustada. Y ahí adentro habría que conectar la varilla del barril, la que va conectada aquí, y con este seguro se agarra. Pero como no se alcanza a ver, vamos a ponerla aquí afuera. Hay que primero sujetarla de acá arriba para después poner las grapas. Entonces hacemos la prueba final, después de haber hecho la reparación. Ahí hacemos para abrir, ahí abrió, cerrar, ahí cerró. Ya no existe el ruido en la chapa, ahí cerramos la puerta, no abre. Quitamos, abre. Listo. Síganos en la plataforma de Facebook y de YouTube como Taller Flash para que pueda ser notificado cada vez que subimos un nuevo video con más información y consejos.